Dans une petite chambre d'enfant douillette, où le clair de lune dansait à travers les rideaux et où les rêves flottaient comme des bulles dans l'air, vivait un ours en peluche nommé Marco. Doux comme un nuage et chaud comme un câlin, Marco n'avait qu'un seul grand désir, être ami avec Julien, le timide cochon en peluche qui restait toujours assis seul sur l'étagère. Chaque nuit, tandis que les autres riaient, jouaient ou chuchotaient des histoires, Julien restait silencieux, gardant ses distances. Marco a essayé de faire un signe de la main, de sourire, voire de s'approcher pendant le jeu, mais Julien s'est toujours détourné. Par une nuit étoilée, alors que le monde était calme et que les jouets étaient immobiles, Marco descendit lentement de son siège et se dirigea vers Julien. Sans un mot, elle l'entoura de ses petits bras dans une étreinte douce et chaleureuse, le genre que seul un ours en peluche peut donner. Les yeux de Julien s'écarquillèrent. « Pourquoi me serres-tu dans tes bras ?» il murmura. « Parce que je m'en soucie, » dit Marco. « Tu as toujours l'air si seul. Pourquoi ne rejoins-tu pas les autres ?» Julien baissa les yeux, les oreilles tombantes. « J'ai peur qu'il se moque de moi. » Marco rit aimablement. « Julien, ce n'est pas ton grognement ou ta queue qui compte. Ce qui compte, c'est la taille de ton cœur, pas la forme de tes oreilles. » Julien cligna des yeux. Personne ne lui avait dit ça auparavant. Le lendemain, avec Marco à ses côtés, Julien fit un pas courageux vers les autres jouets. Au début, il écoutait simplement. Puis, il sourit. Puis il rit. Oui, il a reniflé aussi. Et quelque chose d'étonnant s'est produit, les jouets ne se sont pas moqués de lui. Ils ont ri avec lui. À partir de ce jour, Julien n'a plus jamais été seul. Et Marco ? Il a continué à faire ce qu'il faisait le mieux, partager la gentillesse, un câlin à la fois. La véritable amitié ne consiste pas à avoir une apparence parfaite, mais à avoir le courage d'être soi-même et la gentillesse d'accepter les autres tels qu'ils sont. Fin.